أكم جرتوا رمو فيارجع أكم بولتن جرخينيا خبولي كم بولتن خاوليس أكم بولتن نجا ربي ولين الرام فني ونجا ورمو ماتينيس والبرند بريجة شولا الروا لما ندبدا وني لمن توكو حالوما لف أورمو سامين سلف أورمو خخرا داداتين ديما جروخان أمو أورمو أمانتين أولي بوسو توكو واني برا شفتي اتملكاو موندن دينيه جرو أورمو أمانتين أنوغا أد باسن ورا أمانتي أبسوط أنا خيس جروتو أمانتي تنجيب بخانا كنجيب بيت جولت تكونوا ليا تنوغادو بيت لكي دوغو غورا جرتاي تشولي نمر جراي تشولا سببني أمانتين تبون فاتي أورمو مان تولو تيجي تشولا تناف بغانا غان جرات تاني نملي يوغا ولا الواحد دو أركا خيسافو واي بها أوروميا رتي هدون تيجي فدمال في جنان لفا موتو من دقته ومن نساتيس إف دقته تيتين أركيتشولا مال في جنان ومني إن بها أوروميا خون خيسافو برتقلي هرجي بها توكو أوكونومي دان دادر كيسان كابينيان لما دا بوكا إنسا internal بقتاتاتو هدوم ميساني أمتا سلام مرقساتي في لفسا فالماتو أمتا دانقف قريتشته يوخا أمتا لبوسا هنقساني دانقا شوف الرافوداني أوروميا قوتو خيسا فجاساني فلسطين قداني اتشودا ورا عربا خناتو غافا ورا ديا خلو جولي غالي فلسطين كان جابسو بربادو مال جابقتا فلسطين فودان نجاني فلسطين كان فوداني لفا عربا تلمان فلسطين كي سنجر نغرتو لفا عربا تكدي تفلسطين كي سنجر نغرتو يچودا معرف بيساني اكا افيسان نمتهاني بيساني دانغا ساني اجمع ساني تيفتن قامني برا اكا اسان غرغاروان فين فودن امت سنكس غوري وني اوروميا بها تهجرو دانغالي اوروميا را اوروموتا بيفقو كمان سبجالتن بيجالتن غوراني بكبيرا غنقاني يجو غنقو قفامتي غرغلانيتي لالي جچودا غرغلاني لالي معرف تانا براكما لما في خد اسد بيان توري خرق إلا مولغا خناس ديمي أركي ناناوا بيجي خناتي قندالا بكا جاموتي حالا خيسا جران أركي ديبي ناناوا هداماتي يروسان نموتا چقومتانيس أركي حالا إسان كيسا تورانيس أركي أكي إساني تورانيس أركي It is very shocking وأنما سوخن نيسو خيسا Obboleessa keenya tokko yeroo san achi ture that's okay obboleessa keenya tokko yeroo san achi ture nama rasaasni jaha qaama keessa ture jechuudha naannawa cinaasanitti nama naggada qabaachaa ture makiinaa ittiin hojjetu makiinaa fe'in dukkaana qabaachaa ture jechuudha san cufti irraa saamame san cufa irraa guurratanii qaama isaa keessa rasaasaa jira achi darbanii jechuudha دابي أمني خون نانا وجمع خيسا نجراتن أكمي جراچا جران نانا وجمع خنا خيسا إلو بابور كيسا جران أكمي جراچا جرو نانا وأمبو خنا خيسا جراتن أكمي جراچا جرو أنا still speaking فيري هوغان تهدو بدو أمتا خرا لت أول لقا جرو خرا بيجي جرو في أمتا نانا وأمبو جرو تنجي جرايچولا ورّي يروساني ورّي ولا جباخي سجرو خفانو اتبوباساني فيتشسيساني يجودا أما كوتشي فتشي خيسا مالتو دي مجرى أمتا خانا غندر رافودان بكا أدى فجأسان تجاجي لنغونيف واتا كنغونيف لفساني مو شفتوتا أوغاديني في إسا في داني الرقوباتشيساني ججودا واني منانا وكوي فجأت هاجرو أورمون خليفي دينجد كسيت دابته إيو بويسان جرانا بقاتا سوداني مو بقاتا كينياتي مو بقاتا بيتميتي أمني أورمو خن لمين أورمو إلمان أفرنك اللو خن لمي أورمو تيمتي
dhalo Oromooti miti hortee ummata kanaati miti maaliif garaanu nyaachuu dadhabe maaliif nu gaddisiisuu dadhabe moo ummanni kun waan madda qabsoo tahaniif waan fanjii qabsoo bilisummaa Oromoo tahaniif hijaa jibba isin qabsoo Oromoo irraa qabdan qabsoo sani walii isiftanii hijaa ummata kanarraa qabdani moo maali jechuu barbaadeeti nama dhukkubaa ni dhukkubsata ilmi namaa eega nama ta'ee jiraate abbaan fedhe hoggaa Oromoon tokko kas ta'u nama gube jechuudha خفيتن فانوتي بوبافتني والله خيسة في تشيسيفتن خفيتن فانوتي بوبافتنيش ولا جبا خيسة في تشيسيفتن خفيتن شفتوتا مصطفى في شفتوتا وجاس السند وجاس مصطفى ارجتني في تشيسيفتن أمني خون مال إسنجودي أمني أورمو خون مال إسنجودي بر dubartii warra khotte duudaa tana warra amaaraa ta ilmoota kanarraa du'eette sobaga Oromoon soban beeku ni beeytu sobdee maal goote finfinnee dhufte ettee boochu qulfiidhaan ulaa manaa bantaniif ulaa bantuu manaa fuutanii fiidanii geessitan fi qabdan dhungatan kanneen addallaala isiniin jechuu xiyyaa miti garuu Oromoonni kun akkamitti xiqqollee hadoodii fi simpitii warra saniif garsiiftan Oromoota kanaaf garsiisuu dadhabdan maali isaan kun Oromoo miti moo Oromoo san guurtanii facaaftanii investoroota biyya alaatiif lafa san gurguruutu irra isinii value qaba maali value'n Oromoo lubbuun Oromoo value'n qabdu keessaafuu lubbuun bahabiiftu gatii takka kan qabne nu garsiisaa jirtanii jechuudha okay ummanni kun akkanatti nafu yaa OPDO wama kale gootan arras godha waan jirtaniif ajaa'iba namatti hin ta'u garuu ummanni tokko haga usee haga callisee gaafa gochaan isin gootan irra darbe ummanni kun ni beeka akkatti firraa isin dhorku jechuudha jincina asanii fuutan facaaftan ona diida waaleedii fuutan facaaftan ona baaduutii fuutan facaaftan karaa wacaleetii fuutan facaaftan jijjigaa fuutan facaaftan ummata miliyoon meeqa ka isin facaaftanii lafa maleeyyii gootanii saba maleeyyii gootanii dhukkubaa fi ajjechaadhatti dhumasaa gootanii jechuudha ummanni kun kana deserving godhu we deserve more than this kana caalaatu ummata kanaaf silaa barbaadama ture seenaa wal yaadachiisuun waan akka waan hin qabu garuu ummanni kun waan Oromoon arra qabdu keessatti waan Oromiyaan qabdu keessatti gahee leencaa taphatanii jechuudha gahee leencaa onne dhaawata Oromummaatiin guutama sabboonummaatiin saba jaalattummaadhaan biyya jaalattummaadhaan lubbu ifkannuudhaaf ummanni bahabiiftu ummata qooda leencaa qabu jechuudha wanni kana joof rakkoo achirra xiyyeeffatamte jirtu waan jiruuf malee Oromoota biraati hojjannee godhum garuu qooda walii kaayuun gaariidha